11 kaq capítulo. Jobta Zofar qaqchasqanmanta. Namat lawmanta Zofar sutiyuq runam Jobta nirqa: Chayna achkallaña palabrakunaqa contestasqam kanan. Pipas achkallataña rimaspachum mana huchayuqpaqña hapisqa kanman? Achka rimasqaykiwanchu runakunata upallarachinki? Burlakuptikichu mana pipas qaqchasunki? Qamqa Diostam ninki: Yachachisqaykunaqa allinpunim, nispa. Qamqa Diostam ninki: Qayllaykipiqa limpiom kani, nispa. Amalaya Diospuni rimapayasunkiman. Amalaya Diospuni contraykipi nisunkiman. Diosqa yachachisunkimanmi runamanta pakasqa kaqkunata. Allin yachachikuyqariki iskay yachachikuyniyuqmi. Chaynapim qamqa qawawaq Diospa castigasusqaykiqa merecisqaykimantapas aslla kasqanta. Mana haypay atina Diospa kaynintachu maskayta munachkanki? Tukuy atiyniyuq Diospa cabal kaynintachu maskayta munachkanki? Chaykunaqariki cielokunamantapas aswan alto altoraqmi. Hinaptinqa imatamá rurawaq? Chaykunaqariki wañuqkunapa kasqanmantapas aswan uku ukuraqmi. Hinaptinqa imatamá yachawaq? Chaykunapa sayayninqariki kay pachamantapas aswan largoraqmi. Chaykunapa sayayninqariki lamar quchamantapas aswan anchuraqmi. Sichum Dios pasaspan pitapas presucharuptinqa, pitaqcha payta harkakunman? Sichum Dios pasaspan juicioman qayaptinqa, pitaqcha payta harkakunman? Payqa riqsinmi engañakuq runakunataqa. Mana allin kaqkunata qawaspanqa, payqa yachachkanpunim chaykunamantaqa. Mana yuyayniyuq runaqa manam tikrakurunmanchu yuyayniyuq runamanqa. Asnomantaqa manam nacinmanchu runaqa. Sichum sunquykita Diospaq preparaptikiqa, sichum Diosman makikita haywariptikiqa, sichum makikikunapi mana allin kaqta kikikimanta wischuptikiqa, sichum wasikipi imapas mana allin yachananta mana consientiptikiqa, umaykim mana pinqakuspa altoman huqarisqa kanqa. Sunquykim mana imatapas manchakuspan qaqa hina takyanqa. Hinaptinmi ñakarisqaykitaqa qunqarunkiña. Yaku pasaruqmanta hinam chaykunataqa qunqarunkiña. Hinaptinmi qampa vidaykiqa kancharinqa, chawpi punchawmantapas aswan mastaraq. Hinaptinmi tutayaypi kasqaykiqa kancharinqa, achikyaypi kanchay hinaraq. Qamqa seguroña confiakusqaykiraykum kawsakunki. Muyuriqnikita qawarispam mana manchakuspaña puñukunki. Puñukuptikiqa manam pipas manchachisunkichu qamtaqa. Achkaqmi favorecisunaykipaq maskasunki qamtaqa. Mana allin runakunapa ñawinmi ichaqa pisiparunña. Amparakunankupaq mana imatapas tarispam pisiparunkuña. Paykunapa confianzanqa wañuruchkaq hinam puchukarunña. 12 kaq capítulo. Jobmi rimarin Diospa atiyninmantawan yachayninmanta. Hinaptinmi Jobñataq nirqa: Arí, decente runakunam kankichik qamkunaqa. Qamkuna wañukuptikichikmi yachaypas qamkunawantaq tukurunqa. Ñuqapas qamkuna hina yuyayniyuqmi kaniqa. Arí, manam qamkunamanta menoschu kaniqa. Pimá mana yachanchu chaykunataqa? Diosta mañakuptiymi rimapayawarqa. Chaywanpas amistadniymi asipayawarqa. Allin ruraq mana huchayuqmi kani. Chaywanpas amistadniypa asipayasqanmi kani. Seguro kawsakuq runakunaqa manam kaqpaqpas hapinchu desgraciataqa. Huchaman urmaq runakunallas pasan chayna desgraciataqa. Saltiaq runakunaqa wasinkupipas hawkam kawsakunku. Diosta piñachiq runakunaqa segurum kawsakunku. Diosqa paykunapa munayllanpi kasqanta piensaspankum seguro kawsakunku. Chaynaqa kunanyá tapuy uywakunata. Hinaptinmi paykuna yachachisunki. Chaynaqa kunanyá tapuy alton pawaqkunata, hinaptinmi paykuna willaykusunki. Kay pachapi kaqkunatapas rimapayayá, hinaptinqa yachachisunkim. Lamar quchapi kaqkunapas chaykunataqa willaykusunkim. Pitaq mana yachanchu tukuy kaykunataqa? Pitaq mana yachanchu Tayta Diospuni kaykuna rurasqantaqa? Diospa makinpim llapallan kawsaqkunapa vidanqa kachkan. Paypa makinpitaqmi llapallan runakunapa espiritunpas kachkan. Chiqaptapunim rinriqa musyan palabrakunata. Chaynataqmi simipas musyantaq mikuypa gustunkunata. Machuyaruqña runakunapim kachkan yachayqa. Unay watayuq runakunapim kachkan entiendiyqa. Diosllamantam hamun yachaywan atiyqa. Diosllamantam hamun allin consejakuywan allin entiendiyqa. Imatapas Dios tuñirachiptinqa manañam pipas hatarichinmanchu. Pitapas Dios wichqaruptinqa manañam pipas kacharinmanchu. Yakukunata Dios tanirachiptinqa lliwmi chakirun. Yakukunata Dios kachaykuptinqa lliw allpatam aparun. Diosllamantam hamun atiywan venciyqa. Payllamantam hamun engañachikuq runawan engañakuq runaqa. Consejaqkunatam imanmantapas qichusqataña payqa presochaspan pusarun. Payqa juezkunatam upamanña tikrarun. Payqa mana munayniyuqtañam rikurirachin reykunata. Payqa presochaspam mana pachayuqtaña pasachin paykunata. Sacerdotikunatam imamantapas qichusqataña payqa presochaspan pusarun. Unay tiempuña munaychakuq runakunatam payqa qarqurun. Hapipakuna consejaqkunatam payqa upallachin. Yuyaq runakunapa allin tanteasqantam payqa chinkachin. Payqa kamachikuqkunatam pinqayman churarun. Payqa kallpasapakunapa armantam qichurun. Diosmi tutayay ukupi pakasqata rikurichin. Tutay-tutayña kaqtapas achkiymanmi lluqsichin. Diosmi hatunyachin nacionkunata. Diosmi purmachin nacionkunata. Payqa nacionkunapa linderuntam hatunyachin. Chaypi yachaqkunatapas presotam pusachin. Kay pachapi jefekunapa yuyaynintam Diosqa yanqacharachin. Manañanpa kanan chunniqpim paykunataqa pantarachin. Paykunaqa tutayaypim tamra-tamra purinku. Sinka runa hinam Diospa pantachisqan paykunaqa purinku. 13 kaq capítulo. Jobmi defiendikun honrado runa kasqanmanta. Arí, tukuy kaykunataqa kikiypunim rikurqani. Arí, tukuy kaykunataqa kikiypunim uyarispay entienderqani. Ñuqapas yachanim qamkunapa yachasqaykichiktaqa. Manataqmi ñuqaqa menoschu kani qamkunamantaqa. Ñuqaqa tukuy atiyniyuq Dioswanmi rimayta munani. Manam qamkunawan rimaytachu ñuqaqa munani. Asuntuymanta Dioswan parlariyta munani. Qamkunaqa llullakuspam imatapas pakaykunkichik. Qamkunaqa llapallaykichikmi mana imapaq serviq doctorkuna kankichik. Ima allinraq kanman pasaypaqta upallaruptikichik. Hinaptinqa yachayniyuq kasqaykichiktach riqsikuwaqchik. Kunanyá uyariykuwaychik asuntuymanta rimarisqayta. Kunanyá atiendiykuwaychik ñuqapa defiendikusqayta. Diospa favorninpichum chay llullakunata rimachkankichik? Diospa favorninpichum chay engañokunata rimachkankichik? Qamkunaqa Diosmanchum sayapakurunkichik? Qamkunaqa Diospaqchum discutiwachkankichik? Sichum pay pruebasuptikichikqa, yaqachum allin lluqsiwaqchik? Yaqachum qamkunaqa runapas kanman hina payta engañaruwaqchik? Sichum engañollawan payman sayapakuptikichikqa, seguropunim qaqchaparusunkichik payqa. Hatu-hatun kasqanraykum Diosqa mancharichisunkichik. Diosqa llumpa-llumpaytam qamkunata mancharichisunkichik. Rikchanachiykuna rimasqaykichikqa usuchisqa uchpa hinallam. Murallaykichikqa mitumanta wichiruq pirqa hinallam. Kunanqa upallaptikichikyá ñuqañataq rimarisaq. Imaña pasawaptinpas ñuqañataqmi rimarisaq. Imanasqataq vidaytapas wañuypa patanmanraqqa churallasaq? Wañuypas kawsaypas chullalla kachkaptinchum chaymanraq wichiykullasaq? Diospuni wañurachiwaypi kaptinpas ñuqallayqa paymanmi hapipakullasaq. Imaynaña kaptinpas paypa ñawpaqninpim ñuqaqa defiendikullasaq. Ichapas chaynapi salvacionta tarillayman ñuqallayqa. Diosta mana kaqpaqpas hapiq runaqa manam chayanmanchu paypa ñawpaqninmanqa. Qamkunaqa allintayá uyariychik kay nisqaykunata. Qamkunaqa allintayá uyariychik kay rimarisqaykunata. Kunanmi ordenninpi rimarisaq asuntoymanta. Ñuqaqa yachakunim mana huchayuq kasqayta. Yaqachum pipas atipanakunman ñuqawanqa? Chayna kaptinqa upallakuruspaymi wañukusaqña ñuqallayqa. Iskay kusallatañayá ama ruraychu ñuqallaypaqqa. Hinaptinqa manam pakakusaqchu qanmantaqa. Amañayá castigawaychu ñuqallaytaqa. Amayá manchachiwaychu manchakuypaq kasqaykiwanqa. Qayaykamuwayá, hinaptinqa ñuqam contestamusqayki. Ñuqa rimapayamuptiymi qamñataq contestamuwanki. Maynañataq mana allin rurasqaykunaqa, maynañataq ñuqapa huchaykunaqa, qawaykachiwayá mana kasukusqaytaqa, qawaykachiwayá ñuqapa huchaytaqa. Imanasqataq ñuqamantaqa pakakuchkanki? Imanasqataq enemigoykipaqa hapiwachkanki? Wayrapa apakachasqan rapi hinalla kachkaptiychum ñuqataqa ñakarichiwanki? Chakisqa paja hinalla kachkaptiychum ñuqataqa qatikachawanki? Llakikuypaq kaqkunatam contraypi qellqachkanki. Mozo kaspay mana allin rurasqaymantam cargochawanki. Cepo sutiyuq hapichinawanmi chakiykunata hapichiwanki. Maypim purisqaypim qamqa watiqawanki. Chaki plantaytam qamqa señalarunki. Ismuchkaq hinam runaqa machuyaruchkanña. Puyupa tukusqan pacha hinam runaqa tukuruchkanña. 14 kaq capítulo. Runapa pisilla kawsasqanmanta. Warmimanta naceq runapa vidanqa pisi tiempollapaqmi. Warmimanta naceq runapa vidanqa llumpay amirunallapaqmi. Runapa vidanqa wayta hina panchiruspan qawiruqllam. Runapa vidanqa llantuy hina mana takyaspan chinkaruqllam. Kayna runatachum qawariwanki? Kayna runatachum juiciomanraq qayachiwanki? Manam pipas qachamantaqa hurqunmanchu limpiotaqa. Chiqaptapunim runapa punchawninkunaqa yupasqalla kachkan. Chiqaptapunim runapa killankunaqa makillaykipi kachkan. Decretasqaykiman hina maykamam chayananmantaqa mana pasaqmi payqa kachkan. Amaña paytaqa qawarayaspayá hawka kananpaqña saqiykuy. Llamkapakuqpa punchawnin cumplikunankamayá paytaqa saqiykuy. Sachaqa kuchusqa kaspapas huktawanraqmi ikllimunqa. Mana faltaytam chay sachaqa ikllimunqa. Chay sachapa sapinkuna allpapi machuyaruptinpas, chay sachapa kullun ñutu allpapi wañuruptinpas, yaku nuyuykuptinmi huktawan verdiyarinqa. Musuq planta hinaraqmi kallmankuna mutmurinqa. Ichaqa runa wañukuptinqa, pitaq sayarichinman? Ichaqa runa tukuruptinqa, maypitaq kanman? Imaynam yakukuna lamar quchamanta waspirun, imaynam mayupas taniruspa chakirun, chaynam cielokuna kanankamaqa runaqa mana hatarinqachu wañusqanmanta. Chaynam cielokuna kanankamaqa runaqa mana rikcharinmanchu puñusqanmanta. Ima allinraq kanman piñakuyniki pasanankama pakaykuwaptikiqa. Ima allinraq kanman plazota quykuwaspayki yuyariwaptikiqa. Sichum huk runa wañukuspanqa, yaqachum huktawan kawsarimunqa? Chayna kaptinqa ñakarispapas kacharisqa kanaykamam suyasaq ñuqallayqa. Hinaptinqa qayakamuptikim ñuqañataq contestamusqayki. Hinaptinqa unanchawasqaykimantachá sientiypaqña sientiwanki. Yupiyta yupaptikipas manachá qamtaqa imapas qukusunkimanchu huchaymantaqa. Costalpa simin sirachkaq hinam mana kasukusqayta sirarunki. Mituwan llusichkaq hinam mana allin rurasqaykunata tapaykunki. Huk urqu wichiykuspan mastakuruchkaq hinam. Tiyananmanta huk hatun rumi kuyuchkaq hinam. Imaynam rumikunata yaku llaqwachkaq hinam, imaynam allpata lluqlla apachkaq hinam, qampas runapa confiakullasqanta lliw yanqacharunki. Qamqa pasakunankamam wiñaypaqña runata vencerunki. Rikchaynintapas tikraruspaykim paytaqa qarqurunki. Churinkuna alabasqa kaptinpas, runaqa manañam yachanqañachu. Churinkuna humillasqa kaptinpas, payqa manam cuentata qukunqañachu. Runaqa sapallanmi ñakarillan, cuerponpa nanayninta. Payqa sapallanmi llakikullan kikinpa llakikuyninmanta. 15 kaq capítulo. Jobta Elifaz qaqchasqanmanta. Teman lawmanta Elifazpas Jobtam nirqa: Yachayniyuq runaqa rimanmanchu yanqakunata? Yachayniyuq runaqa wayrallawanchu huntachinman wiksanta? Yachayniyuq runaqa manam rimanpas mana serviq palabrakunatachu. Yachayniyuq runaqa manam rimanpas mana valeq palabrakunatachu. Dios respetaytam qamqa chinkachiypi richkanki. Diosmanta yuyaymanaytam qamqa menosyachichkanki. Mana allin sunquykim mana allinllata rimachisunki. Qamqariki atuq runakunapa rimanantam akllakuykunki. Simillaykim huchayuq kasqaykitaqa riqsirachisunki. Manam ñuqachu huchayuq kasqaykitaqa riqsirachiki. Simillaykim contraykipiqa contestasunki. Runakunamanta punta naceqchu qamqa kanki? Urqukunamanta puntataraqchum qamqa wachakusqa karqanki? Qamllachu Diospa huñunakuyninpi rimasqanta uyarayarqanki? Sapallayki yachayniyuq kasqaykipaqchum hapikunki? Imatañataq qamqa yachanki ñuqaykupa mana yachanaykutaqa? Imatañataq qamqa entiendinki ñuqaykupa mana entiendinaykutaqa? Ñuqayku ukupiqariki kachkan suqu chukchayuq machuyaruq runakunañam. Ñuqayku ukupiqariki kachkan taytaykimanta aswan achka watayuq runakunañam. Asllapaqchum hapinki kikin Diospa consuelasusqaykita? Asllapaqchum hapinki sumaq palabrakunawan rimapayasusqaykita? Imanasqataq sunquyki karunchasuchkanki? Imanasqataq nanay ñawikiwanqa qawarayachkanki? Imanasqataq chayna palabrakunataqa simikimanta lluqsichichkanki? Pitaq runaqa chuyayachisqapaqña hapisqa kananpaqqa? Pitaq warmimanta naceqqa limpiopaqña hapisqa kananpaqqa? Diosqa manam angelninkunapipas confiakunchu. Paypa qayllanpiqa cielokunapas manam limpiochu. Hinaptinqa aswanraqchiki millakuypaq huchasapa runapiqa Diosqa mana confiakunchu. Hinaptinqa aswanraqchiki yaku tomachkaq hina huchallikuq runapiqa Diosqa mana confiakunchu. Uyariwayá, ñuqam willasqayki. Ñuqaqa qawasqaytam willasqayki. Ñuqam willasqayki yachayniyuqkunapa willawasqankuta. Chay yachayniyuqkunaqa manam pakarqakuchu abuelonkunapa willasqanta. Paykunallamanmi allpaqa qusqa karqa. Forasterokunaqa manam pasarqachu paykunapa chawpintaqa. Mana allin ruraqpa kawsayninqa tukuy tiempom ñakariylla. Chaynataqmi ñakarichiqpa watankunaqa kachkan yupasqalla. Chay mana allin runaqa manchakuypaq qapariykunatam uyarirun. Chay mana allin runamanqa hawkalla kakuchkaptinmi saltiaqkuna chayaramun. Paypaqqa manam ima confianzanpas kanñachu chay tutayaymanta lluqsinanpaqqa. Payqa Akllasqañam kachkan espadawan wañunanpaqqa. Ullachkukunapa mikusqan kananpaqmi payqa akllasqaña kachkan. Tutayaq tiempo suyasqantam payqa yachakuchkan. Sasachakuywan llakikuymi paytaqa mancharichin. Chaykunam paytaqa rey hina contranpi hatariruspan vencen. Chaykunamá pasan Diospa contranpi makin huqariq runataqa. Chaykunamá pasan tukuy atiyniyuq Diospa contranpi hatunchakuq runataqa. Chay runaqa Diospa contranpim pawaykuq pawaykuqllaña kallpan. Chay runaqa allin rakta harkachikunawan harkaykachikuspanmi kallpan. Payqa puqusqa uyallañam kachkanpas. Payqa wiksasapallañam kachkanpas. Payqa yachanqapas tuñichisqa llaqtakunapim. Payqa yachanqapas chunnichkaq wasikunapim. Payqa yachanqapas purmasqa wasikunapim. Payqa quri qullqiwanqa manañam apuyanqachu. Paypaqa kapuqninkunam manaña duranqachu. Kay pachapiqa kapuqninkunam manaña miranqachu. Payqa manam lluptinqachu tutayaymantaqa. Sachapa kallmanta ninapa chakirachisqan hinam payqa kanqa. Payqa Diospa pukuykusqanwanmi tukusqa kanqa. Mana allin runaqa amayá hapipakuchunchu pantachiqnin engañopiqa. Chay engañollam paypaqa pagon rikurirunqa. Sachapa kallman chakiruq hinam payqa manaraq tiemponpi tukurunqa. Ikllimuq kallmakunapas manam kanqañachu paypaqa. Payqa kanqa yuranmanta mana puqusqa uvas pallarusqa hinam. Payqa kanqa aceituna sachapa sisan wichiruq hinam. Dios mana yupaychaqkunapa kastankunaqa mana mirayniyuqmi kanqa. Pakasqallapi imapas chaskikuq runapa wasinqa ninapa rupasqanmi kanqa. Paykunaqa wiksayuq warmi hinam mana allinta wiksayakurunku. Paykunaqa wachakuq warmi hinam mana allinta wachakurunku. Wachakuq warmi wawata rikurichiq hinam paykunaqa engañollata rikurirachinku. 16 kaq capítulo. Diospa contranpi Job rimasqanmanta. Jobñataqmi nirqa: Achka kutitañam uyarirqani chay rimasqaykichikta hinaqa. Consuelakuq tukuspaykichikmi amirachiwankichikña qamkunaqa. Haykapitaq tukunqa kay yanqa mana pasaq rimasqaykichikqa? Ima kallpanchasuptikichiktaq contestawankichik chaynataqa? Ñuqapa ñakarisqayta qamkuna ñakariptikichikqa, ñuqapas qamkuna hinachá rimachkayman. Ñuqapa ñakarisqayta qamkuna ñakariptikichikqa, contraykichikpich miskichikuchkayman. Ñuqapa ñakarisqayta qamkuna ñakariptikichikqa, ñuqapas qamkunapa contraykichikpich kusipayaspay umayta kuyuchichkayman. Ichaqa palabrallawanpas ñuqaqa kallpanchaykichikmanmi. Ichaqa consuelo palabrallawanpas sunquykichiktaqa tiyaykachiymanmi. Rimariptiypas manam nanayllayqa samaykunchu. Upallaruptiypas manam nanayniyqa pasaykunchu. Diosmi ñuqapa kallpallayta chinkarachin. Payqa llapallan amiguykunatam mancharirachin. Paymi ruraruwan tullunwan qarallantaña. Chayna tullu kayniymi contraypi hatarirun testigo hinaña. Payqa chiqniwaspanmi piñakuyllawanña purun animal hina llikiparuwan. Payqa contraypim kirunta kachupakuspan qawawan. Payqa enemigoy hinam nanay ñawinwan qawawan. Llapa runakunaqa contraypi huñunakuruspankum yachapayawanku. Paykunaqa despreciawaspankum uyaykunapi maqawanku. Diosmi quykuwan mana allin runakunaman. Payqa wischuykuwanmi mana allin ruraqkunaman. Hawka kawsakuchkaptiymi ñutuparullawan. Matankaymanta hapiykuspam chamcharullawan. Flechapa hapinanta hinam churaruwan. Paypa flechaqninkunam ñuqallayta muyuykuwanku. Mana llakirikuspam rurunllaytapas clavarunku. Hayaqllaytam taqtarunku. Payqa kaypi wakpim ikiparuwan. Payqa kallpasapa soldado hinam contraypi kallpaykuwan. Ñuqaqa llakillawanñam luto pachawan churakurqani. Chaymi orgulloso kayniytapas pampaman wischurqani. Llumpayta waqaspaymi pukay-pukayña kachkan uyallaypas. Anta-antallañam kachkan ñawillaypas. Chaynam pasawarqa manapuni daño ruraq kachkaptiypas. Chaynam pasawarqa allin sunquwan mañakuchkaptiypas. Allpa, amayá tapaykuychu yawarllayta. Allpa, amayá pakaykuychu qaparillasqayta. Aswanqa hanaq pachapim kunanpuni kapuwachkan ñuqapa testigoy. Aswanqa altokunapim kapuwachkan ñuqallaypa abogadoy. Amistadniykunapas despreciawankum ñuqataqa. Ichaqa Diospa ñawpaqninpim wiqillayta chaqchuchkani ñuqaqa. Imaynam huk runa rimanman amistadninpa favorninpi, chaynach ñuqapa abogadoypas defiendewanman Diospa ñawpaqninpi. Apurawmanmi pasachkan pisi watakunallaña kawsanayqa. Manaña kutimunaypaqmi ripukusaq ñuqallayqa. 17 kaq capítulo. Valorllaymi tukuruchkanña. Vidallaypa tukuyninmi chayamuchkanña. Sepulturam kapuwachkan preparasqaña. Asipayawaqniy runakunallam kachkan ñuqawanqa. Paykunapa piñakuyllantam qawani ñuqallayqa. Diosnilláy, qamyá garantizaykuway ñuqallaytaqa. Arí, qamllam garantizawankiman ñuqallaytaqa. Mana entiendenankupaqmi tutayarachinki paykunapa yuyaynintaqa. Chaynapim qamqa mana dejankichu paykuna vencinantaqa. Imankunapas chaskirunanrayku amistadnin denunciaq runapa churinkunaqa ñawsakunam kallanqaku. Qampunim munarqanki llapallan runakunapa asipayanan kanayta. Qanmi dejaykuwanki runakunapa tuqapayanan kanayta. Llakikusqayraykum ñawillaypas tutayaruchkanña. Tukuy cuerpollaymi kachkan llantuy hinallaña. Chaynata qawaykuwaspankum allin kawsaqkuna admirakunku. Mana huchayuq runakunam iskay uyapa contranpi hatarirunku. Allin ruraq runakunaqa kawsasqanpim aswanraq kallpanchakunku. Llapallaykichikyá kayman hamuychik qamkunaqa. Manam huk yuyayniyuqtapas tariymanchu qamkunapiqa. Punchawniykunam pasachkan. Piensasqaykunam chinkachkan. Sunquypa munasqankunam chinkachkan. Qamkunam ichaqa tutatapas punchawmanña tikrarunkichik. Tutayaypi kachkaspaykichikmi ninkichik: Ñam achkiqa hichpamuchkanña, nispaykichik. Ñuqapa suyasqay wasiqa kachkan wañusqakunapa kasqallanpim. Ñuqaqa kamaytapas mastakuni tutayayllapim. Wañusqakunapa kasqantam sutichani qanmi kanki taytay, nispay. Aycha urutañataqmi sutichani qanmi kanki mamaypas, paniypas, nispay. Chaynaqa, maypimá ñuqapa confianzayqa? Chaynaqa, pimá tarirapuwanman imapipas confiakunaytaqa? Yaqachum chay confiakusqayqa ñuqawan uraykunman wañuqkunapa kasqanman? Yaqachum kay confiakusqayqa samanaykupaq compañawanman ñutu allpaman? 18 kaq capítulo. Bildadmi rimarin mana allin runakunapa imaynam kanankumanta. Suwa sutiyuq lawmanta Bildadmi nirqa: Rimasqankumantaqa haykapiñataq upallanqaku kay runakunaqa? Sichum entiendewaqchik hinaptinqa, ñachá rimachwanña qamkunawanqa. Imanasqataq hapiwankiku animalkunata hinaqa? Upa runawan tupachisqachum kaniku ñuqaykuqa? Qam piñakuptikichum kay pachaqa chunnirunqa? Utaqchum rumikunapas maymi kasqanmanta suchuchisqa kanqa? Mana allin ruraq runapaqa achkiy hina kayninpas wañurunqam. Mana allin ruraq runapaqa lenguaspa rupariyninpas tukurunqam. Paypaqa karpanpi achkiyninpas tutayarunqam. Paypaqa mecherunpas wañurunqam. Qarillaña purichkaspanpas hukmanyarunqam payqa. Kikinpa tanteasqallanmi wichiykachinqa paytaqa. Chakinkunapas tuqllaman wichichisqam payqa kanqa. Chay wichiykunan malla hawanpim payqa purinqa. Paytaqa chakinmantam lazo hapirunqa. Hapiruspanqa Aswanraqmi tejonqa paytaqa. Paypaqmi waskapas pampapi pakasqa kachkan. Paypaqmi toqllapas ñanpi pakasqa kachkan. Payqa maypiñapas manchakuypa hapisqallanmi. Payqa kaypi wakpi manchakuypa qatikachasqallanmi. Yarqaymantam paypaqa kallpanpas tukuruchkanña. Paypa hawanman wichiykunanpaqmi desgraciaqa kachkan listollaña. Paypa aycha qarantaqa desgraciam as-asllamanta mikurunqa. Wañuchiq unquymi paytaqa pasaypaqta tukurunqa. Wasinpi hawka kawsakusqanmantapas payqa wikutisqam kanqa. Payqa manchakuypaq wañuymanmi pasachisqa kanqa. Kikinpa wasinpas manaña paypa kaptinmi chaypiqa hukña kawsakunqapas. Azufrem chaqchusqa kanqa paypa yachananpipas. Payqa kanqa sapinmanta chakiruq sacha hinam. Payqa kanqa kallmankuna qawiruq sacha hinam. Kay pachapipas payqa manañam yuyasqachu kanqa. Llaqtanpipas manañam rimarinqakuchu paypa sutintaqa. Achkiypi purichkaspam payqa tutayayman wischusqa kanqa. Payqa kay pachamanta runakunapa qarqurusqanmi kanqa. Paypa ayllunpiqa manañam kanqachu churinkunapas. Paypa ayllunpiqa manañam kanqachu willkankunapas. Paypa wasinpiqa manam kawsanqañachu pillapas. Chay runata imapas pasarusqanta yacharuspankum, intipa qespimunan lawpi yachaqkuna llumpayta mancharikunqaku. Chay runataqa imapas pasarusqanta yacharuspankum, intipa seqaykunan lawpi yachaqkuna llumpayta admirakunqaku. Chaynapunim pasanqa mana allin ruraqpa yachanantaqa. Chaynapunim pasanqa Dios mana riqsiq runapa kanantaqa. 19 kaq capítulo. Jobmi confiakun mana huchayuqpaqña Dios hapinanmanta. Jobñataqmi nirqa: Haykapikamataq qamkunaqa llakichiwankichik? Haykapikamataq yanqa rimasqaykichikwan mikuypaq mikuwankichik? Achka kutipiñam pinqayman churaruwankichik qamkunaqa. Mana pinqarikuspam tratapawankichik qamkunaqa. Chiqaptaña pantayman wichiykuptiypas, chay pantayqa ñuqallapaqñam. Qamkunaqa contraypim hatunchakunkichik. Pinqaypi tarikusqaytam qamkunaqa uyaypipuni niykuwankichik. Ichaqa yachaychikyá, daño ruraqniyqa Diospuni kasqanta. Yachaychikyá, paypuni mallanwan ñuqallaytaqa wankuruwasqanta. Ñakarichiwachkankum nispa qayakuptiypas, manamya contestawanchu pillapas. Qayakuptiypas, manamya kanchu ima allin arreglollapas. Diosmi ñanniyta wichqarun manaña pasanaypaq. Ñanniytam tutayarachin manaña qaway atinaypaq. Riqsisqa kasqaytapas yanqacharunmi payqa. Corona qichuchkaq hinam allin riqsisqa kayniyta qichuruwan payqa. Kaylawnïmanta waklawnïmantam ñuqallaytaqa pasaypaqta arruinaruwan. Sachata pilachkaq hinam confianzaytapas qichuruwan. Piñakuynintam contraypi wichiykachimuwan. Payqa enemigonpaqñam hapiruwan. Imaynam tropakuna huklla huñunakuruspa rinku huk llaqtapa contranpi, chaynam paypas peleachkan contraypi. Chay tropakuna llaqtaman yaykunanpaq ñan rurachkaq hinam payqa peleachkan contraypi. Wasiyta muyuykuq tropakuna hinam payqa peleachkan ñuqapa contraypi. Payqa ñuqamantam karuncharachin wawqiykunatapas. Manañam riqsiqpas tukuwankuñachu riqsiqniykunapas. Aylluykunapas manañam kapuwanñachu ñuqapaqqa. Riqsisqaykunapas qunqaruwanñam ñuqataqa. Wasiypi samakuqkunapas manañam riqsiqpas tukuwankuñachu. Sirvientaykunapas manañam riqsiqpas tukuwankuñachu. Forasterota hinam paykunaqa manaña riqsiqpas tukuwankuñachu. Sirvientita qayakuptiypas manam contestawanchu. Kikiypuni ruegakuptiypas manam contestawanchu. Samayniypas asnarirunñam warmiypaqqa. Millakuypaqmi rikuriruni familiaypaqqa. Warmakunapas ñoqallaytam despreciawanku. Paykunaman rikuriykuptiymi contraypi rimanku. Cheqnipakuruwankuñam kuyanakusqay amistadniykunapas. Contraypiñam churakurunku ñoqapa sinchi kuyasqaykunapas. Tulluywan qarallayñam rikuriruni. Kiruykuna hapiq aychallaywanñam rikuriruni. Ñoqamantayá llakipayarikuychik, amigollaykuna. Ñoqamanmi wichiykullawan Diospa castigonkuna. Imanasqataq ñakarichiwankichik Dios hinaqa? Manaraqchum aminkichik mikuwachkaq hina kamiwaytaqa? Ima allincha kanman palabraykuna qellqasqa kaptinqa? Ima allincha kanman rimasqaykuna libropi qellqasqa kaptinqa? Ima allincha kanman fierromanta cincelwan titi tablapi pipas qellqaruptinqa? Ima allincha kanman rumipi wiñaypaq pipas qellqaruptinqa? Ñoqaqa yachanipunim reclamaqniypa kawsakusqantaqa. Kaykuna pasaruptinmi kay pachapi sayaykuspan defiendiwanqa ñoqataqa. Kay aycha cuerpoy unquypa mikusqan kaptinpas, ñoqaqa hina cuerpoyuqraqmi rikullasaq Diostapas. Diostaqa kikiypunim rikuykusaq. Manam hukchu qawanqaqa, aswanqa ñawiywanpunim rikuykusaq. Ñoqapa sunqullaymi hukmanyarurqa qamkunapa kayna nisqaykichikwan. Imaynataq ñakarichichwanqa? Nispa. Kikinpa huchankunaraykum ñakarichkanqa, nispa. Chaynaqa qamkunayá espadata manchakuychik. Hucharayku Diospa apamusqan espadatayá manchakuychik. Juicio kasqantam yachankichik. 20 kaq capítulo. Zofarmi rimarin mana allin ruraqkunaqa castigasqa kananmanta. Namat lawmanta Zofar sutiyuq runañataqmi nirqa: Manam atiniñachu qasillalla kayta. Chayraykum ñoqañataq nisqayki. Manam atiniñachu upallalla uyariyta. Chayraykum ñoqañataq nisqayki. Tratawasqaykitam uyariykuyki. Entiendeq kasqayraykum contestasqayki. Qamqariki yachankim ñawpa tiempomantaraq kayna pasakusqanta. Qamqariki yachankim kay pachapi runa rikurisqanmantaraq kayna pasakusqanta. Mana allin ruraqpa asikuyninqariki pisi tiempollapaqmi. Dios mana respetaq runapa kusikuyninqa huk ratollapaqmi. Cielomanña haypaq hina hatunchakuynin kaptinpas, puyukunaman haypachkaq hina uman chayaptinpas, payqa ispay hinallam wiñaypaq chinkarunqa. Riqsiqninkunapas maypitaq kachkan payqa nispam ninqa. Payqa musquy hinallam chinkarunqa. Payqa mana tarisqañam kanqa. Musquypi qawasqa hinallam pasarunqa. Qawaqninpas manañam rikunqañachu. Yachasqan sitiopas manañam riqsisqañachu. Paypa churinkunam qupunqa wakchakunaman. Suwakusqantaqa kikinpunim kutichipunqa wakchakunaman. Paypa cuerponqa musupa hinaraq kachkaptinpas, allpapiraqmi tukunqa kallpallanpas. Mana allin rurasqanqa siminpi miski hinaña kaptinpas, chaytaqa qallunpa ukunpi pakachkaq hinaña kaptinpas, chaynataq allinpaq hapisqanrayku mana millakuptinqa, hinaspa simin ukupiraq waqaychaptinqa, wiksanpi mikuyninmá qultu tuturunqa. Culebrapa venenon hinamá ukunpi rikurirunqa. Payqa rakrapu hinam riqueza mikusqanta aqtumunqa. Diospunim paypa wiksanmanta vomitachinqa. Chayna runaqa culebrapa venenontam suqunqa. Chayna runataqa maqta urum kachuruspan wañurachinqa. Payqa manañam rikunqachu mayu hina kallpaq mieltaqa. Payqa manañam rikunqachu yaku hina kallpaq lichitaqa. Payqa hukmanñam qunqa llamkasqanpa ganasqantapas. Payqa manam kusikunqachu qori-qollqe huñusqanwanpas. Payqa wakchakunata ñakarichispam saqerurqa. Payqa wasintapas mana rurakuspam hukmantaña qichukurqa. Payqa imanwanpas mana saksaqmi karqa. Tariqpunim imapas munasqantaqa. Pay mikuptinqa manam imapas puchuqñachu. Chayraykum allin kayninpas manaña takyanqachu. Aswan aswanraq apullaña kachkaspanmi sasachakuykunaman wichiykunqa. Tukuy ima ñakariymi paypa hawanman chayaramunqa. Wiksanta huntachichkaptinmi Diosqa piñakuyninta kachaykunqa. Mikuchkaptinmi Diosqa piñakuyninta para kacharichkaq hina kachaykunqa. Fierro armakunamanta lluptiruptinpas broncemanta flecham tuksirunqa. Chay flechaqa cuerponman yaykuruspanmi hayaqninta pasarunqa. Payqa manchakuywanmi hapirachikunqa. Yana-yanay tutayaymi paypa qori-qollqintapas taparunqa. Runapa mana pukupayasqan ninam paytaqa kañarunqa. Wasinpi puchuqkunatapas chay ninataqmi ruparunqa. Cielokunam paypa culpanta qawachinqa. Allpapas paypa contranpim hatarinqa. Wasintapas paypataqa lluqllam aparunqa. Diospa piñakusqan punchawpim wasinqa apasqa kanqa. Mana allin ruraqpaqmi tukuy chaykunata Diospuni alistarqa. Chay runapa pagon kananpaqmi chaykunataqa Diospuni kamachikurqa. 21 kaq capítulo. Mana allin ruraqkuna hawkayaypiraq kawsakusqankumanta. Jobñataqmi nirqa: Kay rimasqaykunatayá uyariykuychik, chaywanyá consuelaykuwaychik. Rimarinaykamayá pacienciaykuwaychik, chaymantañayá munaspaqa asikuwaychik. Manam runawanchu quejayqa, manam kaymanchu qasillallaqa. Qawariwaspayá mancharikuychik. Makikichikwanyá simikichikta tapaychik. Ñuqapunim yuyarispayqa mancharikuni llumpayta. Manchakuymantam cuerpoypas katkatatan llumpayta. Imanasqataq mana allin ruraqkunaqa kawsachkankuraq? Imanasqataq paykunaqa kawsachkanku machuyayninkukamaraq? Imanasqataq paykunaqa kachkanku aswan aswan atiyniyuqraq? Paykunaqa kawsakuspam churinpas allin kasqanta qawanku. Paykunaqa ñawinkuwanpunim willkankunatapas allin kasqanta qawanku. Wasinkupas seguro kaptinmi imatapas mana manchakunkuchu. Diospa castigonpas manam paykunamanqa wichiykunchu. Paykunapaqa kachkanmi mana faltaspa muyaq turunkunapas. Mana sulluspam sumaqllataña wachan vacankunapas. Chayna mana allin ruraqkunapa warmankunaqa ovejakuna hinam lluqsinku. Paykunapa churinkunaqa pawaykachastinmi purinku. Paykunaqa tinyata, arpata tocaptinkum kusikuymanta takinku. Paykunaqa qinapa tocasqanwanmi anchallataña kusikunku. Paykunaqa allin kawsaypim kawsakunkupas. Hawkalla wañukuspam uraykunku wañuqkunapa kasqanmanpas. Paykunaqa Diostapas kaynatam ninku: Qamqa anchurikuyá ñuqaykumantaqa. Manam munanikuchu munasqaykiman hina kawsaytaqa. Pitaq tukuy atiyniyuq Diosqa chaynapi payta servinanchikpaqqa? Nispa. Imallapipas serviwachwanchum payta mañakuptinchikqa? Nispa. Ichaqa mana allin ruraqkunapa allin kayninkuqa manam kachkan paykunapa makillanpichu. Chayraykum paykunapa tanteayninkutaqa ñuqallayqa mana qatipakuymanchu. As kutillapim wañurun mana allin ruraq runapa mecherunqa. As kutillapim desgraciapas hamun paykunamanqa. As kutillapim Diospas piñakuyninpi castigon paykunataqa. As kutillapim mana allin ruraq runaqa pajayina wayrapa chiqichisqanpas. As kutillapim paykunaqa kanku qupa hina vientopa apakachasqanpas. Runakunapa nisqanman hinaqa chay mana allin ruraqkunapa churinkunapaqmi Diosqa waqaychan castigonta. Ñuqapa piensasqayman hinaqa Diosyá castigachun kikin mana allin ruraqta. Chaynapiyá qawachichun payqa huchayuq kasqanta. Payqa kikinpuniyá qawachun chay castigonta. Payqa kikinpuniyá tomachun tukuy atiyniyuqpa piñakuyninta. Wañukuspanñaqa yaqachum kusikunmanraq qipan hamuqkunamanta? Yaqachum pipas Diosta yachachinman imallatapas? Yaqachum pipas alto-altopi kaqkuna juzgaq Diosta yachachinman imallatapas? Chayna runaqa allin kallpallanpiraqmi wañukunpas. Payqa seguro hinaspa hawkallam wañukunpas. Chay runaqa wañukunqa puqusqaraqmi. Chay runaqa wañukunqa kallpayuqraqmi. Wakin runañataqmi wañukunqa llumpay llakikuypi. Manaraq allinta kusirikuchkaspam wañukunqa llakikuyllapi. Ichaqa wañukuspankuqa iskayninkum allpapi pampasqa kanqaku. Chaynapim paykunaqa aycha urupa mikusqan kanqaku. Ñuqaqa yachanim ñuqapa contraypi imam piensasqaykichikta. Yachanim contraypi tanteanakuspa dañoruray munawasqaykichikta. Qamkunam tapunakunkichik kaynata: Maypitaq kachkan chay munaychakuqpa wasinqa? Nispa. Maypitaq kachkan chay mana allin ruraqkunapa yachananqa? Nispa. Manachum tapuyllapas tapukurqankichik ñannin pasaqkunataqa? Manachum imapas qukusurqankichik paykunapa willakusqanmantaqa? Mana allin runataqa manas imapas pasanchu desgraciapa chayamusqan punchawqa. Payqa Diospa piñakuynin punchawpipas waqaychasqas kanqa. Pitaq uyanpi declaranman chayna mana allin runataqa? Chay runamanqa pitaq paganman chayna mana allin rurasqanmantaqa? Payqa kanqapas pampakunanpaq sepulturaman apasqaraqmi. Paytaqa velanqakupas sepulturanpa hawanpiraqmi. Pampakusqan qechwa allpapas sumaqllatañam chaskiykun paytaqa. Pampamunankupaq apaptinkupas achkallay achka runakunam payta qatirqa. Chaynataqmi paypa puntantapas achkallay achka runakunataq rirqa. Chaynaqa yanqallam qamkunaqa consuelaq tukuwankichik. Yanqa engañollatam qamkunaqa contestawankichik.